Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai dengan berita instruksi daripada gubernur, diperpanjang belajar di rumoh sampai tanggai 20, nyoe tetap tanyoe bék tapeureumeun nyata nyan. Ya, karena ka lôn hubungi 4, ya, kamoe-kamoe pimpinan dayah, berarti di antaranya lé lagée dayah Paya Pasi, Duhok Nibong, Samalanga, dan lain-lain dayah-dayah nyang sederajat ngon tanyoe, nyoe kali nyoe tameugleueng. Nyoe kon berarti nyoe ka na misi laén nyoe. Berarti kali nyoe meunyoe talop ka keu talop ju sigoe mandum lam penjara supaya meuyak meuri teuh keubeunaran teuh keubatilan. Sabab uroe nyoe takalon lagée waterboom, waterpark, kemudian mall, kemudian pesawat, kemudian transportasi umum, tanggai 5 buleuen 6 poh 12 malam ka siap untuk operasi lom. Pakon teuma lagée masalah dayah. Dayah brat ditekan, majlis taklim brat ditekan laju. Nyang meunyoe sikula nyan sebagai lambang mantong. Nyang supaya meuyak jeuet peulaku geutanyoe nyang peusempit agama. Nyan peumurtadan pih luar biasa, sampai kitab-kitab bahasa Aceh ka peugét daripada kitab-kitab Matius Injil nyan. Nyoe kon nyoe, dan lôn mohon kepada guru-guru nyoe beubersatu. Bék lé di gampông gisa yue keunoe dayah. Sama-sama tapeutimang dayah. Tapeutimang agama, nyoe tanekat kali nyoe. Bék na nyang geuthon meusidroe pih, beubeuhe mandum kali nyoe. Nyoe ka kon lé nyoe baroesa hom lah, meunyoe nyoe kon lé nyoe ka na tujuan nyoe. Keu that bahaya ka nyoe, rawan that-that ka geutanyoe nyoe.